다들은 못해네. 딱 가장 그 최 마음 못해는 쉬어도 그래. 다들이야. Więc 지단기 będę dzisiaj kontynuował nauki o 50 strofach o 라마다 guru. 저변기 신이 되는다. 나 마기 지 두안에 손데 여기 상하가 발이야. 다가나 손예들 직차리 요래. Mówiliśmy o cechach, jakie 지금 powinny 나로야. mieć, 손 jakie 직차요. powinni mieć guru 대한민국 według 인터뷰 발이야. 지단기야. tekstów, 유아순계를 tekstu 나와야. 수림대신 różnych. 저가시 네 바른 Oczywiście w 폰네 tych 방법을 50 최대 strofach o guru mówimy 최소화시키는 o guru 최소화를 Vajrayany, tak? 나나마나스 Ale 간다 istnieje wiele 그래 i innych 간다 tekstów 신들이 opisujących 소소히 cechy guru, dotyczących guru 다 innych 디버 tradycji, jak na 신들이 przykład 디버 신부를 쓰는 w 내가 tradycji, 도비게 w 말로야 pojeździe Theravady, 신이시오 na przykład 수원이 mówi 시오 się, że guru 유연해 하고 powinien 쓰지 utrzymywać 신기시오 dyscyplinę, znać rytuały 디기 러브 winały, powinien 좀 być 마케지 współczujący dla chorych, 그래 posiadać 쫑에 czysty 빠고 orszak, 쓰는 쓰지 pracować dla porządku dharmy i 그래서 dostatku 유연해 materialnego, udzielać rad zgodnych z okolicznościami. W Mahajanie natomiast na przykład 다상하게 나는 w 신이 ozdobie sutr mówi się, że 규칙하거나 powinno się 말이야. mieć 투루투루지 guru, który 성자가 jest 마버지네. opanowany, 이나야 spokojny, 다들 uspokojony, 디저지 który 서비스 jest, ma 디저스네 wiele dobrych 타콘데 cech 유산에 i 자기들이 zna wszystkie 된다 teksty, 링고 który 도보를 urzeczywistnił 네 takość, jest 개서버지나 elokwentny, 남문급주로 ma 링주사네 wiele, 네 ma życzliwy charakter, ma wiele 남문급주로 życzliwości i 지금기 nigdy się nie 에리 갸게 poddaje, nigdy 인자로 się nie 링고 nuży. 첨부 총이 그래. Natomiast 지당 te 상하 cechy gór, 나로야 które tutaj opisuje 라마스야기 50 strof o guru, 다 dotyczą góru 리자기 깨르 셈이야 tajemnej mantry, czy 구루스야 też 차례 Vajrayany. 아니 벽에 나는 남았으려고 그래. 단 구루스야가 W 된다니 Tybecie to 되면 모습이 słowo guru 다디 przetłumaczono 다 jako 통제시요 lama. 다디 된다 찔이야 아니 I 찌와 ten sanskrycki 디고 termin guru ma bardzo 디기 wiele 차례 znaczeń. 그거 알았어 Jedno ze 디기자데 znaczeń słowa guru w sanskrycie znaczy taki 구루스야지 유엔데 ciężki. 찌와 미베 Czyli jest, 디고 유den게 czyli ciężki, 전부로 따라주는 미 czyli jest ciężki od 제디자데 미베 디고 różnych 유den게 właściwości, od różnych 찌시요바 아니 zalet, 되겠어 różnych 되지 cech, 않아 które posiada. I 유엔데게 dlatego jest 꼬리 찌워서 ciężki, jest, 아니 유엔데 지고로 유엔데게 든지지 야 czyli ktoś, kto ma 라마스야 ten 유주소 ciężar dobrych właściwości, nosi ten ciężar dobrych właściwości. I 다들에 takie jest 당 jedno ze 맞아 znaczeń słowa guru w 지체노라 sanskrycie. 개심부지 가려 그랬었는데 상하 나로리아 다 라메기 여와 카시지 대나요 대양 나보면제 Inną ważną rzeczą, 라마 którą musimy zrozumieć, 디긴데베 jest 나로리아 to, że w tajemnej 네 mantry, w 강제로 tajemnej mantrze 되냐 mówi się 신세미나 czasami o 되거나 różnych rodzajach 똥고와라 guru. 긴고를래 Na 땀에 przykład jest 나버스도 taki komentarz 되지 do 알아 상하가 Yama 소변이 Rikshy, 예원노라 tantry, 찌순이시 napisany przez 다들 예원노 Krishnapadę, 부두부두가 w którym 다 mówią się, 라마노스도 간데 że jest 6 rodzajów 라미니지 mistrzów, 간데센 którzy po 셈데야 kolei studiują 라미니지 prawdziwą dharmę, przekazują tę 간데시오 dharmę, wyjaśniają, 알아야 uczą kluczowych 그래서 딱 pouczeń, udzielają 라마노스도 abiszek i 간데시오 wykonują rytuały mandali, może być 디간데디 딱 więc 제로 może być 파티 6 디기 różnych 세븐데니 mistrzów, którzy po kolei, którzy po kolei wykonują te różne, 디기가 나기도 디기 są 소비가 jakby mistrzami 대세나 tych 그래서 kolejnych 고시기 aktywności. 주나샤바 든지 차리 와래 드레 두산에 간데디 Jest też 제바고 taki, jest 수인기 też 세븐 taki 차리 w 수시에나 innym 다 tekście, 포르나기 w 수시야 wyjaśnieniach, jak 인세디 służyć guru, 세븐 송조 taki jest tytuł tego tekstu, 나다야 간데 mówi się na przykład 이나로래야 również o 6 rodzajach 알았으나 다 mistrzów. 가로고리아 Ogólnie mistrzowie to osoby, 디기거리 które angażują się w takie aktywności jak 소르샤스 udzielanie abiszek. I 그거래 dalej mówi się tutaj, że 디아벨레 może być nazywany 소르샤 mistrzem ten, 시티고 kto 되냐 uczy, 아주 jak 중국의 recytować 나라로 dharmę, 러시아 przekazuje 시티고요 wyjaśnienia, przekazuje instrukcje, 아나라야 udziela abiszek, wykonuje 소변샤 rytuały. I to może być 왕꾸어서 6 얘는 różnych mistrzów. To nie musi być 왕꾸어서 jeden, ale 얘다 może być 이 6 różnych mistrzów. 야가싱에 차례 난게로 지금 인사 디줄선 되네 프로빈스라고 해서 다 될래야 안에 당기 Więc jest osoba, która jest odpowiedzialna za udzielanie abiszek, jest osoba, która jest odpowiedzialna za wykonywanie rytuałów i tak dalej. I każda z nich może być nazywana mistrzem Vajrayany. Jest też takie objaśnienie w tym tekście wspomnianym Krishnapady,
다다 On tam również jakby 그런 objaśnia 문제도 6 잔데 rodzajów guru, 나로라 czyli 6 남게들 rodzajów 장나는 mistrzów 배워지 uczonych w różnych 지중도 aspektach 모두 tajemnej mantry. 벽이 캐봐 남기냐 MTJ 손장제 Mówi się również 로빈 o tym 상하는 시에 w, 남말이야 w, 다이어 민도 투수인 봐 e, 다이어 민도 w 투부지기 tekście Karma 다 Shinkta, 간주 가르카제 czyli w 답니다 다 takim 대한 간주 까마칠레 pojeździe Karma Kamdzang, 까마칠레 니와 대한로서 긴제 가베 까마싱데 나노래야 간데스 제제 ten tekst napisany jest, ten tekst został napisany przez Karma Lotsałę. I, I tam mówi się o tym, że nauczyciele Vajrayany studiują prawdziwą dharmę, przekazują dharmę, wyjaśniają dharmę, uczą kluczowych pouczeń, udzielają abhiszek, wykonują rytuały mandali i to jest 6 rodzajów mistrzów. Więc pierwszym jest czytanie prawdziwej dharmy, czyli tak naprawdę chodzi tutaj o nauczanie zasad mantrajany. Drugim jest przekazywanie, czyli udzielanie, na przykład przekazywanie, kto ma przekazywanie różnych ustnych przekazów, albo na przykład wykonywanie takich rytuałów z kulki, z campy, która pozwala określić, jakiego idama ktoś powinien praktykować. Wyjaśnianie to jest wyjaśnianie tantr, uczenie, przekazywanie tych kluczowych pouczeń to jest prowadzenie uczniów na ścieżce tworzenia i na ścieżce spełniania. Udzielanie abhiszek to jest udzielanie abhiszek i zgodnie z całym rytuałem, całym rytuałem. Ale tutaj nie chodzi tylko o osobę, która udziela abhiszek, ale to jest. Więc musimy pamiętać bardzo często teraz i też szóstym to są osoby, które wykonują różne aktywności rytuałów mandali, takie jak konsekrancja, jak puja ognia itd. Dzisiaj, jak myślimy o guru Vajrayamy, to myślimy o tym, że to jest guru, który udziela nam abhiszekę, udzielił nam jakiegoś przekazu mocy, tak, jakieś abhiszeki. Ale musimy pamiętać, że tutaj nie chodzi tylko o abhiszeki. Również są inni lamowie, którzy udzielają tych wszystkich innych przekazów tutaj wymienionych. I oni wszyscy są dla nas mistrzami Vajrayany. I mówi się, że warto takie osoby, nawet jeżeli nie udzieliły nam żadnej abhiszeki, ale na przykład przekazały nam różnych wyjaśnień dotyczących tantry, dotyczącej naszej praktyki, że powinniśmy ich również wszystkich zaliczać do grona naszych guru. Często w Tybecie, szczególnie w tybetańskim buddyzmie, mówi się o guru i o rdzennym guru. Czyli ten rdzenny guru jest oczywiście ważniejszy od po prostu zwykłego guru. Czyli to jest lama i cały lama, tak? Więc co znaczy cały lama? Co znaczy rdzenny guru? Najbardziej znane wyjaśnienie właśnie pochodzi z tradycji Kadziu, napisane przez Golotsawe Shonupala w niebieskich rocznikach, że w Dakpo Kadziu mamy Dakpo Kadziu nie jest linią słów, jest linią znaczenia. I linia znaczenia oznacza przekaz niesplamionej Mahamudry, a guru, którego otrzymaliśmy, dzięki któremu osiągnęliśmy urzeczywistnienie Mahamudry, jest uważany za naszego rdzennego guru.
To jest jakby takie najbardziej znane wyjaśnienie, tak? Kim jest rdzenny guru. Mikio Dorje zaś więc ten guru jest takim najbardziej znaczącym, najważniejszym dla nas, tak? Mikio Dorje na przykład mówił, że on mu również objaśniał, kim jest rdzenny guru. I myślę, że dobrze przytoczyć jakby słowa Mikio Dorje w tym momencie. Może nie będziemy czytać tych długich cytatów, tylko objaśnię mniej więcej, co Mikio Dorje opisywał. Więc on mówił o tym, że to ma być korzeń Mahayany, że to ma być rdzeń Mahayany. Jakby używamy słowa nie korzeń, tylko rdzeń guru, to on ma być rdzeniem tego Mahayany, tej Mahayany, czyli jest to. Więc powinien to być, jeśli chodzi o guru Mahayany, to powinien być to guru, dzięki któremu rozwinęliśmy względną i ostateczną bodhicittę, czy też bodhicittę życzeń i bodhicittę zastosowania. Więc ten guru jest dla nas guru Mahayany, guru rdzenia Mahayany. Natomiast jeśli chodzi o guru tajemnej mantry Vajrayany, to takim rdzennym guru jest ten, który przekazuje nam rdzeń Vajrayany, czyli to jest ten guru, dzięki któremu urzeczywistniliśmy jedność szczęśliwości i pustości. Więc to jest ktoś, kto rozwija tą cechę naszego umysłu, dzięki któremu rozpoznajemy naturę umysłu. W tajemnej mantrze mówi się, że właśnie tym rdzeniem Vajrayany i tego poglądu Vajrayany jest właśnie połączenie, jest właśnie jedność szczęśliwości i pustości. Jeżeli spotkamy guru, dzięki któremu jesteśmy w stanie to urzeczywistnić, jesteśmy w stanie tego doświadczać, to jest właśnie nasz rdzenny guru Vajrayany. Nawet gdyby przyszło 1000 Buddów Więc to jest tego rodzaju guru, że nawet gdyby przyszło 1000 Buddów i powiedziało wam, to jest zły guru, nie powinieneś za nim podążać, nie powinieneś go, naprawdę to jest zły człowiek, ale ponieważ rozpoznaliśmy dzięki niemu, dzięki jego życzliwości rozpoznaliśmy szczęśliwość i pustość, jedność szczęśliwości i pustości, jest to dla nas tak cenne i tak bardzo doceniamy życzliwość tego guru i tak bardzo rozwinęliśmy dzięki temu oddanie do tego guru, że nawet gdyby 1000 Buddów nas przekonywało, że ten guru jest nic nie warty, naszego oddania nawet to by nie zmieniło. Że to jest tego rodzaju urzeczywistnienie, tego rodzaju doświadczenie, tego rodzaju przekaz otrzymano od tego guru, że nic nie jest w stanie go zmienić i nic nie jest w stanie zmienić naszej relacji z tym guru, naszego nastawienia wobec tego guru. Więc taki guru powinien być uważany za rdzennego guru. Więc jest to ktoś, kto przekazuje nam prawdziwą dharmę, dzięki któremu rozwijamy prawdziwe urzeczywistnienie dharmy. Aby uważać kogoś za rdzennego guru, on musi być takim warunkiem, który pozwala nam jakby uświadomić sobie, że wszystkie zwyczajne aktywności są naprawdę bez znaczenia. One są wręcz takimi, że one nas oszukują, że one są
że one działają jak pewne demony, które, przeszkadzające demony, rozpraszające demony. I że w zasadzie jedynym sposobem, najlepszym sposobem życia jest myślenie tylko i wyłącznie o przyszłym życiu. Że te aktywności, które robimy na rzecz przyszłego życia, są jedynymi wartymi zaangażowania. Więc być może, że od takiej osoby nie usłyszelibyśmy ani słowa dharmy, ani słowa wyjaśnień, po prostu w jego obecności poczulibyśmy to, o czym mówię. Poczulibyśmy, że to życie obecne, aktywności są te tak zwane światowe, czy też tak zwane doczesne aktywności są nic nie warte, że całą swoją energię powinniśmy poświęcić tym aktywnościom, które służą przyszłym odrodzeniu, naszej przyszłemu przebudzeniu. Więc jeżeli ktoś był w stanie tak bardzo zmienić nasz sposób myślenia, nasz sposób nastawienia, nasz pogląd, to nawet jeżeli nie usłyszeliśmy ani słowa dharmy od tej osoby, ale rozwinęliśmy dzięki niej w sobie takie przekonanie, to ta osoba jest naszym rdzennym guru. Na przykład może być, i to nie ma znaczenia, czy ten guru jest przy nas, czy jest obecny blisko. Na przykład może być taki guru, który już odszedł, który już nie żyje, ale usłyszeliśmy jego imię. I samo usłyszenie jego imienia, albo samo zobaczenie jego zdjęcia spowoduje, będzie miało taki wpływ na nasz umysł, że odwróci nasz umysł ku samsarze, ku dharmie, od samsary ku dharmie, że powstrzyma nas przed poczuciem pożądania, nienawiści, zazdrości i tak dalej. I czasami samo imię, samo wspomnienie takiego guru wystarczy. Wówczas nie musimy spotykać tego guru. Sam fakt, że imię tego guru, że postać tego guru, osoba tego guru jakoś wpływa na nas w ten sposób, wystarczy, aby uważać go za rdzennego guru. Więc tak to opisywał Mieciodorczy. Myślę, że to jest bardzo ważne, abyśmy to dobrze zrozumieli. Często mówimy o rdzennych guru, tak? Często się zastanawiamy, kto jest naszym rdzennym guru i musimy to dobrze rozumieć. Teraz wróćmy do tego naszego tekstu 50 stref o guru. I tak jak mówiłem już podczas poprzedniego wykładu, przeszliśmy już przez te cechy pożądane u guru i mówiliśmy o tym, że o tych cechach mówią dwie strofy. Pierwsza strofa dotyczy tych zwyczajnych czy też powszechnych cech, a druga takich specyficznych, bardziej uszczegółowionych, można by powiedzieć, cech. I że mówiliśmy też o tym, że te podziały, czy też ta klasyfikacja tych cech jest różnie interpretowana. Na przykład Dzietzyn Dragpa Gyaltsen mówił o sześciu tych tak zwanych zwyczajnych i o 9 nadzwyczajnych, czy też szczególnych. Co to znaczy zwyczajnych tutaj w tym kontekście? Zwyczajnych znaczy, że one muszą być, że one są powszechne, że one są wspólne dla sutr i tantr, że to są takie cechy, które zarówno guru sutr, jak i guru tantr powinni posiadać. Więc dzisiaj będziemy mówili o takich specyficznych, czy też szczególnych cechach, które powinien mieć guru tajemnej mantry, guru Vajrayany. Więc w ten sposób przechodzimy do strofy 9.
To jest ta strofa w sanskrycie, po tybetańsku i chińsku. 가장 애니 튜몽기 칭이 가장 쉬우면 디나는 가시지 마 개발진이나 만족을 하래. 당연히 주변에 시 대신 튜라사드는 Więc kilka cech, o których już wspomnieliśmy, trzeba tutaj będzie powtórzyć, ale gdyż 제 친지에게 칭이 구갈로 아니 개발하기 칭이 손이 Więc wcześniej mówiliśmy, można tak powiedzieć, jakby przyjąć, że ta poprzednia strofa mówiła o tych zwyczajnych czy też powszechnych cechach, natomiast ta mówi o tych jakby szczególnych cechach i ona brzmi mniej więcej tak. Dobrze zna 10 takości, potrafi wykonywać rytuały mandali i objaśniać mantrajanę. Jest autentyczny i okiełznał zmysły, czy też ma okiełznane zmysły. Więc istnieje kilka różnic w tłumaczeniu tybetańskim, o co konkretnie chodzi. Tutaj mamy taką tabelkę przedstawiającą kolejne słówka tej strofy. Mówiłem w zeszłym roku o tym, że istnieją dwa sanskrypcje, manuskrypty zawierające ten tekst, ale żaden z nich nie jest kompletny. Ale ostatnio w zeszłym roku na przykład dotarliśmy do sanskryckich komentarzy objaśniających ten tekst i dzięki tym komentarzom możemy trochę jakby wypełniać te luki w tym rdzennym sanskryckim tekście. Mamy też kilka tłumaczeń tybetańskich i one różnią się troszkę od siebie. Na przykład tego słowa rysowanie, bo tam potrafi wykonywać rytuały mandali. Czasami jest, że potrafi rysować mandale, wykonywać rytuały rysowania mandali, więc czasami to słówko rysowania jest obecne, czasami nie. Na przykład. Więc w naszym głównym sanskryckim komentarzu mówi się, tekst jakby dalej jakby wyjaśnia tą strofę, mówiąc, co znaczy, że dobrze zna 10 takości. Oczywiście takość oznacza bezbłędną naturę. Tak? Że coś jest bezbłędne, że coś jest i że jest takich rzeczy 10 w Vajrayanie. Więc kiedy mówimy o tych 10 takościach, to co mamy na myśli? Więc te 10 to są mandale, samadhi, mudry, mantry, kroki tańca, pozycje siedzenia, czy też pozycje medytacji, recytacje, pucze ognia, angażowanie się w rytuały ofiarowania i inne oraz rozpuszczenie, czy też zakończenie. Więc tutaj często mówi się w tajemnej mantry o takościach, czy też o takości i tutaj mamy na myśli takie zewnętrzne takości. Tak? I bardzo często wymienia się, że jest ich 10. Nie mamy jakby wystarczająco dużo czasu, żeby omówić wszystkie różne interpretacje tego, jak te takości są opisywane, co się do nich zalicza, bo są różne interpretacje w różnych tekstach tych 10 takości.
kiedy mówi się, naucza się ich w yoga tantrze, na przykład, to mówi się, że mistrz musi znać tych 10 takości. I mówi się tam również o tym, co oznaczają te 10 takości, oznacza tych 10 takości. Mówi się tam o tym, że są zewnętrzne takości i że są tajemne takości na przykład. I że te 10 zewnętrznych właśnie odpowiada tym takościom nauczanym w 50 strofach o guru. To są, mówi się, że to jest właśnie 10 takości, które musi znać Vajramist, czy też guru Vajrayana. Więc naucza się ich w Vajragarbha tantrze. I tam mówi się właśnie głównie o tych 10 zewnętrznych takościach i o 10 tajemnych takościach. Więc pierwsza z tych takości to są mandale. Więc bardzo ważne jest, aby guru znał czym są mandale i potrafił tworzyć mandale. Często mówi się o 3 mandalach, tak? O mandali ciała, mandali mowy i mandali umysłu. Ale tutaj w tym kontekście mówi się przede wszystkim kiedy mówimy o takości mandali, to w kontekście tych zewnętrznych takości, to tutaj głównie chodzi o rysowanie, tworzenie mandal. Na przykład takich mandal tworzonych z piasku, czy mandal malowanych na kanwach, czy też na ścianach i tak dalej. Że tutaj, jeśli chodzi o zewnętrzne takości, głównie mówi się o tym. Drugą z nich jest samadhi. I zgodnie z sanskryckim komentarzem istnieją 3 rodzaje samadhi. Mandala wstępnego zastosowania najlepszego króla mandali, czy też królowej mandali i esencji najwyższych aktywności, coś w tym stylu. Więc o tych samadhi mówi się i w Mahayoga, i w różnych rodzajach sadhan, w yoga tantrze, w Mahayoga tantrze, również w tantrach ojcowskich i tantrach matczynych. Kiedy mówi się o tej samadhi zastosowania, to jest tutaj głównie chodzi o samadhi dotyczące, przynoszące pożytek sobie, natomiast te 2 pozostałe rodzaje samadhi, czyli najwyższej króla aktywności i tak dalej, to są głównie samadhi, które przynoszą pożytek innym. Więc często te interpretacje tego, jak te samadhi, czym są te 3 są różne rodzaje samadhi, też się różnią. Więc na przykład w yoga tantrze mówi się o tym, że najpierw
gromadzimy zasługę dla siebie, aby móc jakby przemieszczać się, kroczyć ścieżką, czyli to dotyczy na przykład medytacji, wizualizacji siebie w formie bóstwa i tak dalej, i że to jest ten pierwszy rodzaj samadhi. Natomiast kiedy zaczynamy emanować, wysyłać różne światła, wyobrażone postaci, symbole, elementy do wszystkich istot, czy też do Buddhów i Bodhisattvów, potem do wszystkich istot i tak dalej, to są te wyższe rodzaje samadhi. A najwyższy rodzaj samadhi to są takie, w których emanujemy mandale, które wchodzą przez nasze łono, w którym czy też kiedy bóstwo mądrości wchodzi do nas przez nasze łono, kiedy otrzymujemy od niego abiszeki, kiedy składamy mu dary i pochwały i tak dalej, i tak dalej. To są te najwyższe rodzaje samadhi. Kolejną takością są mudry. Mówi się o dwóch rodzajach mudrych, o mudrach dłoni i mudrach fizycznych dłoni i mudrach mentalnego ciała. Często mówi się o tym w Kriya Tantrze i w Charya Tantrze, i też w tantrach, i też w Yoga Tantrach. I one wszystkie wykorzystują bardzo wiele mundr wykonywanych dłońmi. Więc ogólnie mówi się o tym, że mamy zwyczajne ciało, mowę i umysł, tak? I że łączymy je z aktywnością ciała, mowy i umysłu i Dhamma. Więc kiedy medytujemy o pewnych aspektach Dhamma wewnątrz umysłu, w sobie, dobrze jest również wyrażać pewne jego aspekty za pomocą naszego ciała. Więc często mówi się, że ciało bez umysłu jest jak ściana, po prostu jest czymś materialnym, natomiast umysł bez ciała jest tylko przestrzenią. Czyli przestrzeń nie może się wyrazić, nie może się zewnętrznie wyrazić, nie mając żadnego ciała. Więc dopiero wtedy, kiedy połączymy umysł i ciało i aktywność umysłu i ciała jednocześnie, to wtedy jakby taka aktywność jest mocniejsza, jest pełna, jest wyrazista. Wtedy dopiero możemy coś zdziałać i do tego służą właśnie mudry, do tego służą, jakby wyrażamy pewne elementy, pewne aktywności za pomocą, włączając w to nie tylko umysł, ale również ciało. Więc w ten sposób jakby mamy pewność, że stworzymy prawdziwe rezultaty, że będziemy tworzyć prawdziwe rezultaty, angażując i umysł, i ciało. Jeżeli w rytuale Vajrayany musimy wykorzystywać mudry, taki rytuał Vajrayany, w którym nie wykorzystujemy mudry, jest niekompletny. W wielu tantrach pisze się, że jest napisane, że wykorzystywanie mudr jest bardzo, bardzo ważne. Następną takością jest mantra. Jak wiemy, w Vajrayanie wykorzystuje się bardzo wiele mantr. Są różne mantry idamów, rdzenne, esencjonalne, kwintesencjonalne i tak dalej. Więc guru Vajrayany powinien znać te różne rodzaje mantr. Następną takością są kroki taneczne. Więc w komentarzu mówi się o tym, że guru powinien znać wiele rodzajów kroków tanecznych, takich jak sieć pszczół. Więc to jest krok prawej nogi, krok lewej nogi,
krok wadży, krok żółwia, krok nazywany właśnie siecią pszczół, krok oceanu i wiele innych kroków wykorzystywanych w tańcach wadży. W tantrach takich jak Kala Chakra, czy Dakarnava, czy Chakrasamvara, czy Hevajra, Guya Samaja, wykorzystuje się bardzo wiele kroków tanecznych. Na przykład jak takie kroki, w których jakby które mówią o tym, że przejmujemy jakąś ziemię, jakieś miejsce, w których tańce ofiarowania i tak dalej. W Tybecie mówi się często o tańcach lamów, prawda? I one jakby zawierają dwa elementy. Pierwszym są ruchy dłoni, które nazywamy gar, a drugim są ruchy nóg, które nazywamy cham. I znowu mistrz wadży musi znać je obie. W butańskich tańcach pierwszy element gar jest bardzo mocno wyeksponowany. Oni wykonują bardzo dużo ruchów, różnych mudr, bardzo wiele ruchów dłońmi podczas tańca. W Tybecie natomiast te stroje mają tak długie rękawy, że bardzo często nie widzimy w ogóle nawet tych mudr. Nawet jeżeli ci tańcerze wykonują te mudry, to my ich nie widzimy, bo te rękawy są tak długie. Więc mistrz Vajrayany musi znać bardzo dobrze te różne ruchy dłoni gar i ruchy nóg cham. Następną takością są postawy, jakby pozycje ciała medytacyjne. Często mówi się o 4, czyli to jest pozycja lotosu, pozycja wardży, pozycja sattwy i pozycja gniewna. Więc często mówi się właśnie o tych 4 pozycjach medytacyjnych. Więc w taki sposób siedzą różne yidamy, różne bóstwa medytacyjne. I o nich mówi się również w komentarzach sanskryckich do tego tekstu. Mówi się na przykład o dobrej pozycji, czy tak naprawdę tak zwanej pozycji Maitreyi, Buddhy Maitreyi, tak, pozycji w przysiadzie, pozycji i innych. Na przykład pozycja Vajry. Są różne opisy czym jest pozycja Vajry i inne, ale myślę, że nie musimy ich omawiać dzisiaj. 7. punktem jest recytacja. Mówi się w sanskryckich komentarzach, że istnieją również 4 rodzaje recytacji, czyli recytacja gniewna, recytacja Vajry, recytacja promienna i recytacja wygasająca. Mówi się również o różnych malach. Bardzo często jest tak, że recytacja jest połączona z wizualizacją, tak? I w zależności od wizualizacji, jakiej wykonujemy, to taką recytację powinniśmy wykonywać również. I guru również powinien wiedzieć, do jakiego rodzaju wizualizacji, jaka recytacja jest potrzebna. Również powinien wiedzieć, jaką malę używać podczas takiej czy innej recytacji. Jaką ilość mantr powinno się wyrecytować i tak dalej.
Kolejnym punktem są pudże. Tutaj chodzi o pudże ognia. Głównie chodzi o pudże ognia, dzięki którym wykonujemy 4 rodzaje aktywności: uspokajającą, pomnażającą, magnetyzującą i niszczącą. 9. punktem jest angażowanie się w aktywności ofiarowania i inne. Chodzi o ofiarowanie zewnętrzne, wewnętrzne i tajemne. Na przykład w Anuttara Yoga Tantrze mówi się o ofiarowaniu, o tym, że ofiarowanie zewnętrzne to jest ofiarowanie przyjemności zmysłów, takich jak formy, dźwięki, zapachy itd. Wewnętrznym ofiarowaniem jest 5 rodzajów mięsa i 5 rodzajów nektaru. Tajemnym ofiarowaniem jest ofiarowanie jest ofiarowanie połączenia szczęśliwości i pustości, czy też niedualnej, wielkiej szczęśliwości. Różnie się to nazywa. Ale też na przykład w innych tekstach mówi się, że tutaj innym rodzajem aktywności, o których tutaj jest mowa, że jest nie tylko ofiarowanie, ale na przykład tworzenie kręgu ochronnego, zapraszanie i tak dalej. Natomiast rozpuszczanie, 10. punkt, czyli rozpuszczanie, to jest jakby takie zakończenie rytuału Vajrayany, czy też praktyki Vajrayany. I na przykład w niższych tantrach jakby prosimy bóstwo, na które praktykowaliśmy, aby odeszło, aby wróciło do swojej czystej krainy, tak? Natomiast w Anuttara Yoga Tantrze nie prosimy bóstwa, aby odeszło, ale jakby ono stapia się z nami, ono pozostaje w nas, ono stapia się z naszym umysłem. Więc to dotyczy całej wizualizacji, tak? Tej wizualizacji przed nami, wizualizacji nas samych i tak dalej. One wszystkie, to całe rozpuszczenie całej tej wizualizacji jest właśnie ujęte w tym 10. punkcie rozpuszczenia, tej 10. takości. Pan Tsongkhapa bardzo też Pan Tsongkhapa na przykład tłumaczył, bo mówiliśmy o tym, że te takości mogą być zewnętrzne i tajemne. I mistrz Tsongkhapa mówił, że jeśli chodzi o niższe klasy tantr, to Vajramaster musi znać wszystkie zewnętrzne takości. Natomiast jeśli chodzi o Anuttara Yoga Tantrę, to Vajramaster musi znać również tajemne takości. Więc jest jakby jeden poziom jakby Vajramistrza dotyczący niższych klas tantr i inny poziom Vajramistrza dotyczący Anuttara Yoga Tantry. Następna linijka mówi, że mistrz Vajrayany powinien być zręczny w rytuałach mandali. Więc zgodnie z komentarzem sanskryckim, tutaj chodzi o rytuały mandali, takie jak oczyszczanie ziemi, czy też podstawy, jak wbijanie różnych kilai, czy też purp, czy też czyli chodzi o rysowanie tych wszystkich diagramów, używanie jakich kolorów należy używać przy rysowaniu tych diagramów, jakiego rodzaju na przykład kolorowego piasku powinno się tu używać, jakich nici i tak dalej, i tak dalej.
Więc kiedy tworzymy taką mandalę, to musimy wiedzieć, jak ją stworzyć. Więc kiedy na przykład tworzymy krąg ochronny, kiedy błogosławimy na przykład takie miejsce, na przykład pod budowę jakiegoś ważnego budynku, to o tego rodzaju mandale tutaj chodzi. Longson Kappa mówi, że tutaj chodzi nie tylko o diagram, ale również o przygotowywanie jakby podłoża, czyli o oczyszczanie go i tak dalej, ale również o wszelkie przygotowania, czyli przygotowania podczas praktyk Vajrayany, na przykład przygotowywanie was, przygotowywanie uczniów, ale też przygotowywanie substancji ofiarnych i tak dalej, i tak dalej. Guru Vajrayany powinien znać te wszystkie rzeczy. W szczególności guru Vajrayany powinien znać bardzo dobrze, jak przygotować się do Abhisheki. Tutaj głównie chodzi o przygotowywanie do Abhisheki, ponieważ to guru to jest jakby jego główna aktywność, udzielanie Abhishek to jest jego główna aktywność, więc on musi dobrze wiedzieć, jak wykonać rytuał przygotowujący do Abhisheki. On musi go wykonać samodzielnie, samodzielnie. Nie może się tutaj jakby zdać na asystenta. Przepraszamy, ale kamera jakoś nieprawdziwości zgasła. Najprawdopodobniej chodzi o baterię w kamerze, w aparacie. 대한 제 동업의 친구에게 너르비 치면 나로라야 다다 레틱 세야야 여러분 레틱 대에는 로벤다 주로 니게기 Longson Kappa w takim tekście Wielkie stopnie mantry mówił o tym, że tutaj chodzi o tantry i wykorzystywanie rytuałów mandali, wypełnianie ich kolorami, tworzenie różnych linii i tak dalej. I podczas przygotowania do Abhisheki te wszystkie elementy mistrz powinien wykonywać sam, osobiście. Nie powinien tego robić żaden asystent. Oczywiście, jeżeli lama nie jest w stanie tego robić, to może poprosić asystenta, ale najlepiej by było, gdyby mistrz robił to sam osobiście. Czasami jest tak, że to uczeń, któremu się udziela Abhisheki, rysuje te pewne elementy, ale najczęściej robi to właśnie mistrz. Najczęściej uczeń nie musi być przy tym obecny podczas tych przygotowań, ale mistrz oczywiście musi być obecny. Nie może nikt za niego tego zrobić. Dlatego to jest jakby nieodzowna taka jakby umiejętność mistrzów Vajry, czy też mistrzów Vajrayany, aby wiedzieli, na czym to polega, jak to wykonać, jak to zrobić, ten rytuał i tak dalej. Więc wszystkie te przygotowawcze rytuały dotyczące błogosławienia ziemi i tak dalej, one są niezbędnym elementem jakby wiedzy mistrza Vajry. Następnym punktem w tej strofie jest to, że mistrz musi umieć nauczać mantry, wyjaśniać mantry. Więc o co tutaj chodzi dokładnie? Że musi umieć, czy też być w stanie wyjaśniać mantry. Tutaj chodzi o udzielanie takich wyjaśnień, które odpowiadają wyższym, pośrednim i najniższym skłonnościom, czy też zdolnościom uczniów. Więc mistrz powinien umieć wyjaśniać je wszystkim rodzajom uczniów.
powinien umieć rozróżnić, które wyjaśnienia, którym uczniom należy przekazać. Więc mistrz musi znać jakby poziom ucznia, aby móc tego dokonać. Tak? Na przykład 7 Karmapa też mówił o tym, że wyjaśniając, że mistrz musi wiedzieć, który uczeń jest bardziej otwarty, który jest mniej otwarty, który musi umieć rozróżniać różne rodzaje uczniów, różne rodzaje swoich uczniów i odpowiednio ich nauczać. Tsongkhapa zaś mówił, że w tym miejscu tekstu chodzi o to, że mistrz powinien umieć nauczać mantry, czy też mantrajanem, czyli powinien wiedzieć, jak przekazywać, jak prowadzić uczniów na ścieżce mantry. Tutaj na przykład w tym miejscu w sanskryckich tekstach nie ma słowa acharya. Tutaj, przepraszam, czy też w sanskryckich tekstach jest słowo acharya? Natomiast w tybetańskim tłumaczeniu tego słówka nie ma. Tak czy inaczej, w sanskryckim manuskrypcie wyraźnie mówi się, że to acharya powinien być, czy też mistrz Vajry powinien być powinien umieć wyjaśniać ścieżkę mantry różnym rodzajom uczniów. O to tutaj chodzi. Musi umieć czyli powinien umieć jakby wyjaśniać mantrę zgodnie ze zdolnościami, czy też skłonnościami różnych uczniów. Bardzo źle jest, jeżeli mistrz nie jest w stanie rozróżnić jakby poziomu ucznia i będzie przekazywał im nauki Vajrayany. To może być bardzo niebezpieczne. Na przykład Chetrak Gyatso rozróżniał kilka rodzajów uczniów, opisywał kilka rodzajów uczniów, takie jak właśnie otwarty, nieotwarty, mający popadający w 6 rodzajów skłonności, czy też i tak dalej. On tych wszystkich różnych rodzajów uczniów wymieniał i jakby dzielił w związku z tym uczniów na te różne typy. Teraz kolejnym punktem tej strofy jest to, że mistrz Vajry powinien być autentyczny, czy też można powiedzieć, że chodzi tutaj o takie zaangażowanie, że powinien być zaangażowany, autentyczny. Więc tutaj wracamy jakby do tej naszej strofy, tak? Jesteśmy teraz w ostatnim zdaniu, w ostatniej linijce, która mówi o tym, że tutaj jakby w tybetańskim mamy Raptu Siła, czyli że powinien być opanowany, czy też powinien mieć poskromione zmysły, natomiast głównie chodzi a w sanskrycie to brzmiało troszkę inaczej. I w komentarzu, kiedy czytamy, brzmiało to troszkę inaczej. Bardzo często jest tak, że właśnie najpierw jest to słówko
autentyczny, czy też zaangażowany. I teksty i na przykład w sanskryckim komentarzu tutaj chodzi o to, że guru powinien radować się z serca, czy też udzielać, jakby uczyć uczniów bez żadnej zakłonności i bez żadnego skąpstwa. Powinien tak całym sercem być zaangażowany w to, co robi, i w całe serce zaangażowanym w przekazywanie tych wszystkich aspektów Vajrayany. Gampopa na przykład mówił o tym w swoich różnych naukach, że chodzi tutaj o taką szczerą wiarę, gdzie dostajemy po prostu gęsią skórkę i łzy napływają nam do oczu, kiedy tylko widzimy twarz albo słyszymy swojego guru, i że tutaj chodzi o tego rodzaju uczucie, które łączy guru i ucznia. Mówi się często o różnych rodzajach wiary, tak? Wiary wynikającą z pewności i tak dalej. I tutaj mamy na myśli ten pierwszy aspekt wiary, czyli taką szczerą, autentyczną wiarę, taką czystą wiarę. Kiedy widzimy twarz guru, słyszymy jego słowa, słyszymy jego imię, mamy poczucie, że przebywamy w obecności kogoś wyjątkowego, kogoś wspaniałego, że także ciarki nas przechodzą, i że tego rodzaju uczucia pojawiają się w taki naturalny, spontaniczny sposób, że wszystkie nasze klesie jakby w tym momencie się uspokajają, gdzieś znikają, wszystkie złe myśli gdzieś znikają, i że to się tak pojawia w taki naturalny jakby nasz umysł się oczyszcza wewnątrz, i to jest tego rodzaju, tu chodzi o tego rodzaju wiarę. I ten punkt tutaj dotyczy tego, że kiedy praktykujemy Vajrayanę, że kiedy mówimy i kiedy myślimy o naszym guru Vajrayany, to powinniśmy mieć tego rodzaju uczucia, to powinniśmy mieć tego rodzaju doświadczenia. Wtedy nasze podejście jest właśnie takie autentyczne, takie autentycznie zaangażowane. To jest bardzo ważne na ścieżce Mahayany, ale jeszcze bardziej ważne, jeszcze ważniejsze na ścieżce Vajrayany. Teraz ostatnim elementem jest to, że guru Vajrayany powinien mieć okiełznane zmysły. Co to znaczy? Czyli to znaczy, że guru jakby osiągnął, jakby opanował kompletnie, okiełznał całkowicie swoje zmysły. Co to znaczy? Czyli oczy nie popadają pod wpływowi pożądania, uszy nie popadają wpływowi awersji, a umysł nie popada wpływowi różnych rozpraszających myśli. Więc kiedy słyszymy wszystko i wszystko, co się dzieje wokół, to czasami możemy popaść w złość, jak usłyszymy coś nieprzyjemnego, tak? To o to chodzi. Często w różnych tantrach mówi się o tym, że w naszym oku jest vajra pożądania, w naszym uchu jest vajra złości, w naszym umyśle jest vajra świadomości i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że nasze zmysły są okiełznane, dzięki czemu nie popadamy w rozproszenie, różnego rodzaju rozproszenia. I mistrz Vajry powinien mieć pełną kontrolę nad swoim ciałem, mową i umysłem.
tak aby móc zaangażować całe ciało, mowę i umysł w jedną aktywność, w jeden cel. Jeżeli skupiamy się, jeżeli nie będziemy, nie ma sensu wykonywać praktyk Vajrayany, kiedy nasze ciało i mowa i umysł są kompletnie rozproszone. Dlatego musimy okiełznać swoje zmysły. Musimy wykorzystać całą swoją uważność i świadomość w to, żeby kontrolować zmysły. Guya Sabhaja, na przykład tantra mówi, że zewnętrznie powinieneś działać jak Shravaka, a wewnętrznie powinieneś cieszyć się wszystkimi zjawiskami. Więc zewnętrznie guru powinien być kompletnie opanowany, kompletnie jakby uspokojony. Szczególnie jeśli chodzi o jego ciało i mowę, powinien być całkowicie opanowany. Więc teraz zebraliśmy te wszystkie cechy pożądane u guru, opisane w 50 strofach o guru i możemy zacząć się zastanawiać, czy to są tylko takie teoretyczne cechy, czy takich właśnie guru powinniśmy szukać, czy takiego guru w ogóle można znaleźć? Możemy się zastanawiać, czy w ogóle ktoś taki istnieje? Czy naprawdę można kogoś takiego spotkać? Ale kiedy czytamy historię życia różnych guru, różnych mistrzów w przeszłości, Sakya, Gelug, Kagyu, Nyingma, to widzimy, że ci mistrzowie faktycznie mieli wszystkie te właściwości, wszystkie te zalety opisywane w 50 strofach o guru. Że faktycznie tam ludzie podążali za tego rodzaju duchowymi przyjacielami, którzy potrafili słuchać, kontemplować, medytować, którzy faktycznie potrafili okiełznać cały swój umysł, byli zarówno wielkimi uczonymi, jak i wielkimi siddhami. I to dotyczyło mistrzów wszystkich 4 szkół. Oni wszyscy doskonale medytowali i doskonale studiowali, byli jakby znali wszystkie 10 rodzajów wiedzy, 3 kosze, 4 klasy tantr i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy przeczytać kilka tekstów napisanych przez tych mistrzów, żeby się zorientować, jak wielką mieli wiedzę. Zdecydowanie byli to lamowie, byli to tacy lamowie, jakich opisuje 50 strof o guru. Wszystkie ci guru byli dokładnie tacy, jak opisano w tym tekście. To nie jest tak, że możemy pisać albo myśleć, fajnie by było, gdybyśmy kogoś takiego spotkali, albo fajnie by było, gdyby tego rodzaju guru istniał, ale oni naprawdę istnieli. Niektórzy mogą myśleć, że to było w tych dobrych, wspaniałych czasach Vajrayany w Tybecie. A czy teraz można kogoś takiego spotkać? Czy w tych czasach zwyrodnienia można spotkać tego rodzaju nauczyciela? Myślę, że jest więcej niż kilku tego rodzaju nauczycieli, którzy posiadają tego rodzaju cechy. Na przykład ja mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, ze swojego życia, mam wielu nauczycieli, miałem wiele szczęścia, spotkałem wielu guru, którzy posiadają wszystkie te cechy opisane w 50 strofach o guru.
Ale musimy umieć ich rozpoznać, musimy mieć ich nie możemy mylić jakby rzeczy, które nie są warte z klejnotami, nie są nic musimy umieć ocenić wartość jakiegoś przedmiotu i tak samo musimy ocenić wartość nauczyciela. Jeżeli kupujemy jakiś naprawdę cenny klejnot, to musimy mieć trochę doświadczenia, tak? To musimy wiedzieć troszkę na ten temat, jakie klejnoty, jak je rozpoznać, jakie kamienie, jakie mają mieć cechy, żeby to był faktycznie, żeby warto było wydać duże pieniądze na jakiś wartościowy klejnot. I tak musi być, tak samo musi być z guru. Musimy wiedzieć, jakich cech szukać i jak rozpoznać takiego guru. Czasami mamy oczywiście takich tak zwanych ukrytych joginów, którzy ukrywają swoje właściwości. Oni jakby celowo je ukrywają, celowo jakby chowają je przed światem. Więc w przypadku tego rodzaju joginów musimy mieć sami bardzo dużo zasługi, żeby móc ich rozpoznać. Oczywiście też musimy mieć odpowiednią więź z danym guru, żeby go rozpoznać. Wszystkie te rzeczy muszą jakby się zbiec, wszystkie te warunki. Ale wierzcie mi, są obecnie również na świecie guru, którzy posiadają wszystkie te cechy opisane w 50 strofach. Są pomiędzy nami tego rodzaju nauczyciele. To wszystko na dzisiaj, jeśli chodzi o wykład.